Kuantu tempu ku e motor ta pasa un un kurso asina aki? Esei ta por lo menos un sinku pa seis aña. Awor ku nos haña e e koredornan aki, nan ta mas o menos un aña ta trahando ku nos awor aki. Nos ta duna nan full e opleiding aki. E ta un opleiding di ochenta ora. E ta best zwaar, hopi solo, bo ta kai hopi, bo ta lanta bek, bo tin ku siña hopi kos. E no ta algu ku ta fásil ku tur hende por hasi el, pero nos a logra i tur hende ta bon awoki riba un bon nivou. Ta un un curso basta extensivo, e tin e tin un luna, dos luna, cuanto tempo mas o menos bo ta calcula? No, e e cursus ki a dura dos siman, pero ya bo mester ta un motorrijder caba, bo no ta djis yega anto bra cuminsa full di nobo, dus ta echt motorrijder, anto ora bo ta siña esaki extra erbij como un politie motorrijder. Abo ta pone broma hasi loke abo kier. Den a train hopi bon, a ta domina e broma hopi bon ta. E broma no tin sa, e no tin airbags, e no tin bumper, e no tin seat belt. E ta hopi importante pa bo ta en bon prepara o bon getrain riba broma. Konta nos un tiki kon esaki a bai, kon e tabata, mi ta mi ta ripara ku e ta un tim Relativamente nobo, no nobo riba caminda, pero si un team nobo forma. Con esaki a bay? Ok, esey ta corecto. Anos mes, mi ta considera mi mes e bieunan den departamento motorisa a haya e curso akinanan di Merca nan a bin, nan a duna nos curso ochenta ora, dos siman, intensivo. Enton den dje tin dies ora di teoria. Nos a cuminsa cu certifica un Arubiano mes, el a bay Canada, anto el a bay bira certified instructor. Anto si e ta pone cu awor kinana e por bin Aruba e por duna curso y certifica cada hende kinana. E departamento kinana tin motorrijders nobo, dus manera bo ta wak ta seis. Anto nan tin un nan tin un base basic caba nan ta anto bo tin cu profesionalisa nan. Dus anto esey a wor haci kinana anto awe ta nos ta certifica nan nos ta duna nan e certificado merecidamente nan a traha duro p'e. Anto e bedoeling tambe ku bo ta wak ku ku bo ta wak ta loke nan ta praktika riba nan, nan tin ku praktika riba kaya. Es pa seguridat pa nan mes. Splika ku e sertifikashon ta den man di un persona ku a bai hasi esaki afó. Esaki ta un rubiano tambe, un polis lokal ku ta dunando e sertifikashon afó? Korekto, e persona Danny Pieters ta certified instructor, korekto. Lokual mi ta bisa mi ta lokual mi a wak awe e demostrashon ku bosonan duna awe ta duna mi siguransa ku bosonan sa ki bosonan ta hasi riba kaminda. Ora tin optreden bosonan sa kon pa handle e motornan.